Jotono hambai ani YouTube channel ni video rok naitongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini khwnalainai tei chwng tini silainai. Chini Bharat haktoro sabo sabo Prime Minister chawi thangkha, bo party thwngwi nwng Prime Minister chawi thangkha, abotorokno chwng kaham khe takhuk tei bukhuk song silainai. Chwng Bharat borso o tongtwtwi si chini Pradhan Mantri rokno sabo sabo chai thangkha, botorokno chwng siya hwnkhe belaino lachi swngsa wngnai. Haini bagwino chwng botorokno kaham khe bo bisini simi bo bisi jora chakha, botorokno chwng kaham khe khwnalainai. Tabok chwng ani channel no takhuk tei bukhuk song subscribe khaina jak hwnkhe bono to belai belai no hambai, haphano subscribe ani channel no tabok phano subscribe khaina ya khorokno hwnkhe subscribe khaimani bagwi kobojo subscribe tabok khaina. Tei bukhuk song subscribe khaina laikha ba tabok chwng chini Bharat haktorni sabo sabo Pradhan Mantri chawi thangkha, bo bisini simi bo bisi jora chakha, hwnkhe tei bo party thwngwi nwng Pradhan Mantri cha, abono chwng kaham khe takhuk tei bukhuk song khwnalainai. Hwnkhe puila chini Bharat haktorni, chini Bharat borsoni Pradhan Mantri sabo chagra puila swkang, bono chwng botwini kaham khe silaisinai takhuk tei bukhuk song. Puila swkang chini Bharat borsoni chini Pradhan Mantri chakha Jawaharlal Nehru. Bo, bo bisini simi bo bisi jora chakha, tabok chwng kaham khe khwnalaisinai. 1947 ni simi 1964 bisi jora. Gulzarilal Nanda bo chakha 1964 bisio 14 din. Lal Bahadur Shastri 1964 bisini simi 1966 bisi jora. Gulzarilal Nanda 1964 bisio 14 din. Indira Gandhi 1966 bisini simi 1977 bisi jora. Morarji Desai 1977 bisini simi 1979 bisi jora. Charan Singh 1979 ni bisini simi 1980 bisi jora. Indira Gandhi 1980 ni bisini simi 1984 bisi jora hai haino Pradhan Mantri chaphikha. Rajiv Gandhi 1984 bisini simi 1989 bisi jora. Biswanath Pratap Singh 1989 ni simi 1990 bisi jora. Chandrasekhar 1990 ni simi, bisini simi 1991 bisi jora. PV Narasimha Rao 1991 bisini simi 1996 bisi jora. Atal Bihari Vajpayee 1996 bisio 13 din. Indra Kumar Gujral 1997 bisini simi 1998 bisi jora. Atal Bihari Vajpayee hai hai chaphikha Pradhan Mantri 1998 bisini simi 1999 bisi jora. 1999 bisini simi 2004 jora Atal Bihari Vajpayee chaphikha Pradhan Mantri. Doctor Manmohan Singh 2004 bisini simi 2014 bisi jora. Hwnkhe 2014 ni simi tabok jora chini Bharat borsoni Pradhan Mantri chawi tongo. Bo bisi jora chanai kho chwng sai manya kha. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chwng tini khwnalaikha Bharat borsoni Pradhan Mantri swba swba chakha, chwng bono kaham khe khwnalaikha. Nirok takhuk tei bukhuk song chajak bai khe like khai di tei nirok Swngha muchungkhe comment khaibaidi, jotono hambai.